أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Mansa Baa, Mansa Kallankewo tentu, ŋa a jayi, a ye n balundi fo n futata bii ɲiŋ luŋo la, a maŋ faa, a maŋ feŋo ferendi ke n na. Tenturoo niŋ jayiroo koolaa, m be junube kafaroo niŋ tankoo daani la a bulu, moolu ye mennu ye a loŋ ko bii ɲiŋ luŋo i maŋ a maabee noo waatoo la siyo kamma la, fo a si n niiso junube kafaroo la. Kulloo junube, bankee junube, ŋa meŋ loŋ junube to maaloo, ŋa a baa la n na joŋyaa kamma, fo a si a kafari n ye, a si a ke n ye baraaji daa faariŋo ti. A si laajaŋ sooneyandi, a ye kiisii neemoo dii i la, mennu be neemoo kono, a ye neemoo jiidi i ye. Mennu be neemoo tanoo kono, a si i bondi i ye, a ye dundi a la arijanoo kono. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ ali too kendoo la, aniŋ ali kontoŋ senoo la, kabiriŋ ko i na fo kaato m baakara fuloo bee la. Dindiŋ keebaa, musu kafuriŋ kee, mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la, ali niŋ ali baadiŋmaa Lamin Sadam Saɲaŋ, AKA Badibu Mansa. M be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M baadiŋolu, alhamdulillahi rabbil alamin, koteke, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ ali bota a kalama, biiroo meŋ na party leader, His Excellency Alhaji Ousainou A.N.M. Darboe, a niŋ a la executive moolu naata nuŋ puru ka beroo laa nuŋ. Alhamdulillahi, ŋa Ala la deemaaroo kaŋ aniŋ moo kendoolu, biiroo ɲiŋ a banta fo bii leŋ ŋa luŋo muta puru ka naa biiroo ɲiŋ daayeloo ke meŋ keta n na naari bitikoo ɲiŋ ti. Wo kamma la n naata ka moolu kontoŋ, ka moolu bisimilayi n na Kuyinala saatewo kono, ka moolu bisimilayi n na Kiyaŋ tundoolu kaŋ. Bii keta n ye kontaani luŋ baa le ti, at the same time, a keta n ye niikuyaa luŋ baa ti. Kontaani luŋo keta ɲiŋ ti, wo lem ɲiŋ ti, alhamdulillahi, ŋa meŋ ŋa hame luŋ jaŋo ɲiŋ, bii Ala ye n niyo siyaama. Wo naata naa ke kuu ti kuwo meŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi, a keta n ye niidiyaa baa ti. Alhamdulillah. Wo kamma la niikuyaa meŋ ŋa a soto jee, wo lem ɲiŋ ti, kabiriŋ ŋa luŋ foloo ɲiŋ laa on the 11th of May. Wo waatoo keta waati le ti, alhamdulillah, ŋa n na tiketoo saŋ. Jamaa bota a kalama nuŋ ko n ɲanta ka naa maabee jee. Luŋo naata naa sawundi. Ŋa hame koteke puru ka naa, bari Ala la joŋo mu foorilaa ti, Ala le mu keerilaa ti. Jaata kendeyaa maŋ naŋ siloo dii noo n na puru ka naa. Jaata kendeyaa maŋ soŋ, wo ye a tinna taamoo te ke noo la puru ka naa Gambiya, jaata kendeyaa ye n bali taamoo la. Wo le keta n ye niikuyaa ti meŋ ye a tinna bii ɲiŋ luŋo m maŋ a maabee noo. Wo kamma la m be duwaa la fo n niŋ ɲoŋo momorondiŋ meŋ ye a loŋ ko i be suulariŋ jaata kendeyaa la, Ala si a dii i la, a be mennu bulu, Ala si a sabatindi i bulu. Wo kamma la, wo fanaŋ, a ye n niyo kuyaa sika ɲaŋ, bayiri Ala ye feŋ wo feŋ ke a ke ɲaama, a beteyaata wo le ɲaama. Joŋo daŋo dayaata le puru ka a loŋ muŋ ne ye a tinna Mansoo ye a la mansa kuwo ke. Bari physically m maŋ tara ali fee jee, bari ŋa a loŋ ne, n hakkiloo be ali kaŋ ne, n fundoo be ali kaŋ ne, n ɲaa be ali kaŋ, n tuloo be ali moyi kaŋ. Bari meŋ keta n na chairman baa ti, n faamaa Alhaji Filige Dafe, wo be daa wo darandiŋ, wo ye nte wasa jee le. Alhamdulillahi, wo ye nte wasa jee le. Wo kamma la, m be moolu bisimilayi la, bari janniŋ ka party leader niŋ a la moolu bisimilayi, moolu mennu ye a loŋ ko niŋ i kaaɲanta ɲiŋ kuwo to, m be wolu le foloo foloo bisimilayi la. Wo le keta n sanawoolu ti, Old Badibu. M be Old Badibu, m be ali bee bisimilayi la, ɲiŋ mu alitolu le la programoo ti. Ntolu le niŋ ali kaaɲanta ɲiŋ to, n niŋ alitolu le ye ɲiŋ bere laa ke, m maŋ sii ali ti jee. Bayiri kuwo keta ɲawɲarandiŋ ɲaama, moo si ke moo ti ɲawɲarandiŋ. I te kuu ke noo la, kuwo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka i diŋolu kumpa, sako niŋ i diŋolu be baluuriŋ. Woto niŋ m be ɲiŋ ke la, n diŋolu naata puru ka n maabee n fee jee, a si ke ɲawɲarandiŋ, n diŋolu mu koridaa tiyolu le ti. I naata i faa suwolu to puru ka naa i faa buŋo ɲiŋ juura jee. Wo kamma la Old Badibu, m be a fo la ali ye bisimilayi. Monoo de, wo be ali sii la le, because ali naata ciyaŋ ne, wo le ntolu la ID kaatoolu ti. M be ali so la wo to le. Niŋ wo bota jee, party leader His Excellency Alhaji Ousainou Darboe, aniŋ a la executive moolu, aniŋ moo konaŋolu mennu ye a loŋ ko i be bo la naŋ duniyaa daa wo daa niŋ puru ka naa ka maabee ɲiŋ programoo to. M be a fo la ali bee bisimilahi, m be ali bisimilahi la n na saatoo to, n na tundoo kaŋ, aniŋ n na bankoo kaŋ. M be duwaa la fanaŋ, programoo ɲiŋ, n si a dati bisimilahi rahmani rahim la, ŋa a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin na. N si duwaa moo wo moo be wuli la naŋ, i be bo la daa wo daa la, i si kayiroo tu i kooma, i niŋ kayiroo ye naa sabatoo meŋ bee be ke la jee, a bee si ke kayiroo konto, niŋ i be taa i kayiroo tu kooma, i niŋ kayiroo ye taa, i kayiroo tara i la dimbaalu kaŋ. Feŋ wo feŋ si ke n ye silaŋ kuwo ti, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee tanka wo la, hameŋ kuwo meŋ wo meŋ ti jee, Alamaa a bee ke n ye wo ɲaama ko ŋa a ŋaniya ɲaameŋ, Ala si a ke n ye wo ɲaama. Once again, m be baadiŋ-bunkoolu, m be ali welcome la n na ɲiŋ programoo ti, programoo meŋ ye a loŋ ko n niŋ alitolu bee le kaaɲanta jee, meŋ ye a loŋ ko wo le keta n na biiroo baa ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na Naara Bitikoo ti. Bii le m be n na Naara Bitikoo ɲiŋ yele la, inshallah. Wo kamma la, m be a fo la ali bee moo wo moo ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.